Itu nak magai salana seddie rupa tau, tette'i jagai sirina. Engka mopa tu buku. Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wad din. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sidang jamaah salat tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, papuang malebbikku, tomatoa malebbikku iya engkae kitanreang alebbirenna. Alhamdulillah, tenriseddi wettue, tenriseddi lolo'na wettue. Naengkaki pada muttamaini wenni maka-10-na asera uleng Ramalang, namammagi-magi sininna pakkasiwiang iya engkae ipuminasa, sininna gau deceng iya engkae akkuragaiye, mappammula ri wenni pertamana uleng Ramalang, lettu ri wenni maka-10-na asera, bahkan lettu ri Ramalang-Ramalang iya engkae melo mangolo, engkai itarima ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo paimeng, tenriallupai salawat iya keppangkappassalama lao ri tau iya engkae seddi laleng asalamakeng. De'gaga laing sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Sidang jamaah salat tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappuang malebbikku iya engkae kitanreang alebbirenna. Na iya ri lalenna wettu cinampe'e melo irampengekki ri tujunna koritu tellu pesanna Nabitta, iyarega tellu pasenna Nabitta lao ri idi tomatoa. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum bi thalatha." Makkedai Nabitta, "Addibu auladakum." Pada engka manekko tu, pada engka bimbing anakmu nasaba tellu passaleng. Yang pertama, aga naseng Nabitta, "Addibu auladakum bi hubbin Nabi." Pagguru laloi anak-anakta, pagguru laloi wija-wijatta, barekko ammengngi engka poji Nabitta. Sehingga narekko loki mabbicara mengenai dengan appoja ri Nabitta, yarega to makkeda gau iya engkae barekko ammengngi mappoji matturu anak-anak ri Nabitta, ipagguru memenni mappammulana beccu anak-anakta makkeda engka tu Nabitta, engka tau yakkacueri, engka gau madeceng natiwi Nabitta sehingga baja sangadie. Iyaro lapong anak-anak narekko takko maloppoi pekke iyaro lapong anak-anak, insya Allah de namabela pole ri pappojinna lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Napaimeng narekko mabbicaraki mengenai dengan Nabitta, de tu nengka to leppe mabbicara bagaimana Nabitta menjadi rahmatan lil alamin. Pada toha ri siaga egana ayat, iyarega ri siaga egana dalle rampengekki, meki rampengki ri sedia surah di dalam Al-Quran, surah Al-Anbiya ayat 107, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tengengkai ipancaji, tengengkai ipaturung seddiwi Nabi ritellai pangulutta Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, sangadinna mancaji pammase. Aga contona Nabitta, aga gambaranna Nabitta mancaji pammase, betapa luar biasana Nabitta. Salah satu kisah yang terjadi, pura sewettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo ittama ri masigi. Jadi posisi Nabi pada waktu itu melo tama ri masigi. Takko ri wettunna melo tama ri masigi, engka kasi ita sahabat. Iyaro sahabat e ri wettunna melo majjenne, wedding jaji engka tappasala ri jenne'na. Ya, kita boleh menganggap bahwa tega mulai aja ini, boleh jadi iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka kasi ita sahabat. Sahabat itu wedding jaji engka ga nallupai pole ri jenne'na, engka ga aga-aga nallupai rukun-rukun yang menjadi syarat wajibnya dan syarat sahnya wudu, wedding jaji engka nallupai. Sehingga pada waktu itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo mamparengngi, tetapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo mamparengngi riko engkana de natedde rupanna. Riko engkana de natabbe sirina. Ya, tadampai ka maraja mega tu ripallawetta ni ketemu ri balla-balla e. Mega narekko engkana silessuretta tappasala iya turu manyameng sedding. Narekko jokkani teggo langsung seakan-akan ini paggurui. Nah, oleh karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bahwasanya tempedding ipakasirisi tau riolona tau ega. Ya, ini juga yang menjadi pesan daripada guru kami, ritellae Pung Datu Sulaiman Ranreng Tua Wajo, mappasengi makkada, namuni tu nak magai salana seddie rupa tau, tette'i jagai sirina. Engka mopa tu rupanna ero lapong tau, tette jagai sirina. Alhasil apa yang terjadi? Patterru ceritanya. Ri wettunna ero dionnangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo mamparang ero, ternyata de'pa namabela teppa engka memeng Nabitta naitai Pangulutta Ali. Mattampai Nabitta makkeda, "Ya Ali, ta'al, eh Ali, ateppeki mai, eh Ali, angoloki." Magai nasaba jukka lalengki majjenne ri benrenne ero onnangnge tau. Nabi tidak mengatakan bahwa jukka ku majjenne ri benrenne ero tau sala jenne'na. Naiki Nabitta makkeda ajjenne ku ri benrenne ero tau. Betapa luar biasanya Nabitta menjaga perasaan. Alhasil apa yang terjadi? Pangulutta Ali jokka majjenne ri benrenne ero lapong tau. Ri wettunna naita majjenne Pangulutta Ali nasaba de'pa pale napura jenne ero ri onnangnge lapong sahabat. Makkedai ro sahabat e, "Ai de' gaga kapang laleng salai jennena Pangulutta Ali." Aga massabareng, nasaba magai, yang pertama Pangulutta Ali selain sebagai sepupu satu kali Nabi, sappisenna Nabitta, yang kedua Pangulutta Ali adalah menantu yareng jamanettunna Nabitta. Narekko loki mabbicara paddissengeng, mappammula mopa matinrona Nabitta, engka matinrona paimeng naisseng Pangulutta Ali. Alhasil apa yang terjadi? De'na cocok iyarega jenne'ku, dan yang benar adalah jenne'na Pangulutta Ali. Iya toro mangke kejadian ri wettue naulangi kasi jenne'na ero lapong sahabat, iya nakkiri Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Apa hikmah yang bisa diambil dari sini adalah betapa Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkamasi padanna rupa tau. Sekali bernabi, wedding jaji napassala, wedding jaji natekko, wedding jaji nampara tengngana tau itu, tetapi Nabi tidak melakukan itu. Nasaba maga naissengngi Nabitta makkada, matareng itu parewa lilai, na iya parewa bessie. Bettuanna ada, iyarena naseng tau lolota makkada, rianre ulaunna, rigo engkana de naireppa salakana. Bettuanna Nabitta wedding matteggo, wedding mabbarasa, wedding makkampareng. Neka aja kammana kasi pade mabele ro tau ipakasirisi topi. Dan itu yang terjadi di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama, ifaggurui ananatta poji Nabitta. Yang kedua, iyanaritu ifaggurui ananatta barekkoammengngi napoji bihubbi ahlu baitin Nabi. Ifaggurui ananatta barekkoammengngi napojiwi tau lise bolana Nabitta. Yang ketiga, aga naseng Nabitta, "Addibu auladakum bi qiraatil Qur'an." Fagguru laloi anana'mu bi qiraatil Qur'an. Bacai akorangnge. Aga massabareng nappagguru Nabitta makkeda fagguru baca akorangnge, nasaba de'gaga laleng asalamakeng, de'gaga mancaji laletta barekkoamme wedding salama, sangadinna engka ri lise'na akorangnge. Narimakkuannaro sukkuru marajaki makkekkuangnge hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Wedding jaji siaga egana tau mangolo yareng tu makkeda, wedding jaji engka silettikku pada tahun 2006 itu, wedding idi pangaji kampong e kasi, jokkaki bolana gurutta, itiwirengngi were, itiwirengngi golla cella, itiwirengngi kaluku dan sebagainya. Nasaba magi wedding jaji pada waktu itu marejjing mopi agaga. Neka makkekkuangnge sukkuru marajaki. Engka nariaseng TPA, engka nariaseng Paskas, engka nasiaga egana onrong wedding ipaggurung ananatta mangaji. Sukkuru laleng tapattama laleng kuro. Nasaba magai mammagi-magi ipattama'na ananatta, ipattama'na wija-wijatta ri sikola agamae, yarega ipagguru ri agamae, iyanaro matti mancaji parelluang ri wettutta de'gaga. Nasaba egana mua tau, sukkuru marajaki ri wettu mabbarakka, mega mua anana, mega mua anri-anrikki mangkalinga yarega mattumanning, pada dasarnya iye manenna mancaji pattola palallota idi narekko de'ni gagai. Agguru iyangke wedding iruntu makkeda, narekko engka muaki pattamaki ri atinna ananatta nasaba akorang, de' mua tu namasolang itu ananatta. Anu massabareng, napasiki gurukku, yarega napasiki gurutta makkeda, baja sangadie, narekko engka wija-wijammu, yarega narekko engka anak-anakmu, lisekiwi dua agaga. Yang pertama, lisekiwi otakna nasaba paddissengeng. Yang kedua, lisekiwi atinna nasaba aturang. Narekko maccai anak-anakta, narekko magello i sikolana, matanre sikolana, matanre pahanna, nennia magello topo baca akoranna, magello agamana, de'na namabela tu anak-anakta. Wedding jaji makkeda runtu'i waramparang anu arang, ekkeda gurui makkeda pura waggurui. Makkeda arang redu ri sesena agamae, nawelai ro agaga. Wedding jaji ro lapung anana, riwerengngi ri siaga egana tau, ritawari gau maja. Na wedding jaji nengngerang makkeda, memeng sa memeng mengi agagae, narekko de'gaga barakka'na. Sehingga narekko ipagguru manenni anakta mabbaca Akorang, insya Allah de'gaga laing mangaji, de'gaga laing pagguruakki, de'gaga laing mancajinna tajang, sangadinna anak-anakta maneng mato. Nasaba magai maderitu nappasengi to riolota makkeda, anak, engka lalo ko tuo pada lao. Aga ero lao, hadirin dimuliakan oleh Allah, wedding jaji makkeda anu maringeng. Memeng sa memeng maringeng, ikenna muni tu mate bateta buangngi, tette nasappareng lalenna barekko ammengngi kepekke. Pasenna to to riolota ri lalenna lontara sukku e makkeda, tanekki ade' natuo, palimpo bunga pute nato masalla lolang. Mancaji kesimpulan engkai wettu mabbarakka'e, yang pertama, napagguruakki Nabitta, "Addibu auladakum bihubbin Nabi." Ifagguru laloi anakta barekko ammengngi napoji Nabitta. Iyanaro passabarenna narekko irampeni Nabitta, sibole-bolena engkaki massalawa. Yang kedua, faggurui anakta barekko ammengngi napoji lise bolana Nabitta. Bettuanna ada, siaga egana lise bolana Nabitta. Engka to riwayat rampe makkeda anre-anre gurutta, engka laloki senantiasa poji. Namuni pale sisala pahangki, paling tidak engka tona idi mancaji tau iya engka poji. Tania idi mancaji tau kaminang pertama bacci. Yang ketiga atau yang terakhir, ajja lalo nengka yallupai pagguru anakta, "Addibu auladakum bi qiraatil Qur'an." Ipaggurui anakta barekko ammengngi nabaca Akorangnge, de'gaga laing mancaji sulo mattappa makkeda sulo monrinna Puang Allah Ta'ala, sangadinna baca Akorangnge. Pada tona narampengki Nabitta makkedai, Akorang, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an," pada baca Akorangnge, "fa innahu ya'ti yaumal qiyamah," nasaba majeppuna itu Akorangnge esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, syafi'an li ashabihi, de'gaga laing mancaji silong lao ri silonna, yarega mancaji tajang ri lalenna kubburutta. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah.